Berita diteruska enggau belanja RM500,000 udah diungkupka dikena ngaga projek mit menua pesisir program nyeletik Rumah Serantak Sarawak MRP PPRMS Renggat 2 2023 di Mambong. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Dr. Jerip Susil madah, bisi 30 buah rumah udah dirintai nerima projeknya alai projek disadang dekat berengkah bulan September nyentuh Oktober 2023. Yang nerangka perkaranya maya pengawak cabut undi projek MRP PPRMS Renggat 2 2023 di Padawan hari 3. Ia kemega adun Mambong ngau minta bala kontraktor ngereja serta nembuk ke projek nitih ke langgur ti udah ditetap ke.